Alalia parapari karsani. Jajari, jajari. Menurut di dalam ceritanya. Lalu rupanya di sini kami menyambung rakaman atau apa cerita wayang dengan judul Malangnya Nasib. Jadi malam ini kita bertemu kembali, ujar kita menyambung cerita episode yang telah lalu. Jadi malam ini episode yang keempat kami latihan. Jadi rupanya di sini ini tukang dalang langsung haja matutur, kada banyak mandiran, ujar kita. Lalu di sini tukang dalang mancaritaakan nasib Nalagaring. Lalu rupanya Nalagaring setelah dihukum di negara Pandawa, lalu Nalagaring dilariakan oleh Bagong, rancana mau dibunuh oleh Pangeran Arjuna. Lalu di situ menurut dalam ceritanya, jadi Nalagaring dilariakan di dalam hutan alas Bandawasa, atau tapi di hutan Mulatari Sabak Samunan. Lalu rupanya di situ Nalagaring, jar kita, setelah sigar laraga badan, Nalagaring sihat awak pulang, jar kita. Mantuk dihukumakan oleh Raden Santiaki Arya Padmanagara, dihukumakan oleh seluruh juriat negara Pandawa. Nalagaring dipukul bagaimana memukul marga satua, dihukum bagaimana memukul binatang. Nang kaya kada manusia Nalagaring diperlakuakan. Lalu di situ, jar kita, setelah Nalagaring sampai di hutan Mulatani Sabuk Samunan, di hutan alas Bandawasa. Lalu rupanya di situ Nalagaring bajalan, jar kita, sambil menangis Nalagaring menatapi nasib. Ujar Nalagaring, "Umai, kaya ini kah nasibku?" Lalu Nalagaring di situ kadang-kadang basadih, jar kita. Kadang-kadang Nalagaring tatawa saurangan. Kadang-kadang Nalagaring mahibur diri. Macam-macam kelakuan Nalagaring. Jadi di situ Nalagaring bajalan ka jalan sampai di peratapan Bujung Layung Patingruban. Lalu di situ Nalagaring diambil, ujar kita, diangkat anak oleh nang bangaran Duli Pandita Rangga Buana Sarimbang Atma. Jadi di situ Nalagaring ikut manyawita, jar kita. Lalu rupanya di sini Nalagaring, jar kita, ada kaya paribahasa, mangaula di peratapan Bujung Layung Patingruban. Jadi Nalagaring apa nang dikarjakan Duli Pandita, Nalagaring umpat mangarjakan. Bila bakabun, Nalagaring umpat jua bakabun. Lalu di situ Nalagaring kada manganal lalah, ujar kita, bakarja. Siang hari malam Nalagaring bakarja. Lalu rupanya di situ Nalagaring, jar kita, kadang-kadang Nalagaring babicara lawan ini Duli Pandita. Kadang-kadang jua Duli Pandita tatawa melihat Nalagaring. Lalu di sini menurut dalam ceritanya, jadi di sini Nalagaring, ujar kita, babicara kalu Duli Pandita. Ah, Tuh, alai ikam, Tuh. Aku, Tuh ai, takajut, Nalagaring ai, mandangar bunyi marabau, anak ai. Cah, beapa ade-ade. Nah, Nalagaring. Jadi ini, Nalagaring ai lah, kita nang sudah ada di sini, Nalagaring ai. Oh, ikam, Nalagaring ai, lihat. Ku malihat ikam, anak ai, asa kasian, Nalagaring ai. Ikam kada kanal lalah bakarja, anak ai. Oh, Nalagaring, lihat. Kaya ini pang aku di sini asa sanang jua nah han. Asa tahibur hatiku, beliau ai. Asa bangga hatiku melihat keadaan macam ini nih. Cuma ngalih pang ngaran keadaanku di sini nih han. Alaya, Tuh ai, ikam sabar haja, Nalagaring ai. Jadi sakarang, Nalagaring, ikam lo di sini, anak ai. Ikam tunggu samantara waktu. Aku handak mamanggil putraku, anak ai. nang bangaran Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilijaya atau Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilijaya, anak ai. Leh, lalu. Alai iya, Nalagaring, tunggu ikam sapandang. Anakku aku suruh kamari, Nalagaring. Jadi rupanya, manurut di dalam ceritanya, lalu rupanya di situ ini Duli Pandita mamanggil ini putranya. Lalu di situ setelah dipanggil aja kita, dikirim pasan atau namanya dikirim nawala oleh pandita. Lalu ini datang putranya ka paratapan Bujung Layung Patingirupan. Kanjang Rama, Kanjang Rama. Tuh, mari tuh ai. Inggih. Sampian ada apa mamanggil badan ulun, Kanjang Rama? Ini, Tay ai, ada handak kupandirakan lawan ikam. Ayu ikam masuk dahulu, Tay ai. Inggih, Kanjang Rama. Itu siapa, Kanjang Rama? Aku melihat ada seseorang di rumah, lihat. Uma itu orang. Kasian lihat keadaan macam itu. Ala itu, Tay ai, nang jadi maulah aku memanggil ikam. Itu tuh ai. Lalu maksud macam mana? Ala ikam masuk haja dahulu, Tay ai. Masuk tuh ikam ka dalam. Dangar caritaku. Ala inggih, Kanjang Rama. Sakarang apa garang nang handak sampian caritakan? Sasudah ulun masuk ka dalam harapan sampian. Sampian kayanya taburu-buru mandangar pamanggil badanku. Sampian kayanya dalam keadaan mandasak. Lalu macam mana garang keadaan? Alah tuh, ini Toy aku bacarita kada panjang lebar lawan ikam. Aku Toy ai di sini setelah ikam tinggalakan di paratapan sini, aku mandapatakan kawan. Aku mandapat anak angkat Toy ai. Oh, jadi itu anak angkat sampian lah. Alah iya anak ai, itu anak angkatku. Wah, kalau boleh tahu itu siapa orang? Itu nang bangaran Nalagaring, Toy ai. Kira-kira urang itu tuha kah anum kah, Kanjeng Rama? Ah, tuha urangnya tuh ai. Kada paparak lawan ikam. Kalau diperkirakan umurnya tuha labih daripada pun bapa, Toy ai. Tapi nang ngaran inya mangiau aku abah, aku mau kada mau harus anak lawan inya tuh ai. Sakarang inya kasangsaraan nak ai. Tulung bantu inya, ikam nang kawa mambantu lagi nang kuharapakan. Maksud Kanjeng Rama, kasangsaraan macam mana garang? Oh, inya Toy ai di negara urang negara Pandawa. Inya anak oleh Samar. Wah, jadi itu Nalagaring urang nagara Pandawa kah? Alah, iya tuh ai. Sakarang macam mana garang caritanya, Kanjeng Rama? Ini Toy ai caritanya. Nalagaring ini disiksa, Toy ai, dituduh, dipitnah di nagara Pandawa. Wah, jadi Nalagaring dipitnah lah. Alah iya dipitnah. Cuma kalau ikam handak labih jalasnya, Toy ai, ikam bapadah saurang. Inggih, Kanjeng Rama, apa-apa ujar sampian. Tanyai tuh ai lawan Nalagaring apa nang parlu ditanyakan ikam. Ah, Kang Mas, Kang Mas Nalagaring, Kang Mas Nalagaring. Pon. Iya, Kang Mas. Oh, jadi sampian ni siapa nih? Aku anak ulih Duli Pandita Raga Buana Salembang Atma, Kang Mas. Kita badangsanak, Kang. Leh. Jadi kita badangsanak, leh. Alah iya, Nalagaring. Aku mandangar sedikit banyak dari Kanjeng Rama bahwa ikam mandapatakan sara di nagara Pandawa. Bujurkah macam itu, Kakang Nalagaring? Bujur haja. Lalu caritanya macam mana garang? Aku handak mandangar, Kang Nalagaring. Lihat, kalaunya bisa kubantu, kubantu ikam. Nang ngaran kita badangsanak pang, lihat. Kita kaya kada badangsanak angkat. Rasa badangsanak bujur lawan Nalagaring. Aku lihat partama malihat lawan kaadaan Nalagaring macam ini, aku sudah batagur hati. Uma jauh kasihan ni urang, kayanya banyak pang mananggung beban. Banyak urang ini manyimpan beban. Bujur haja, aku ni hati mandarita. Wah, mandarita Nalagaring. Mandarita. Sakarang aku mau batanya, caritanya macam mana jadi sampai Nalagaring mandarita? Jadilah. Kisahnya tu kaya ini. Waktu dahulu itu, aku dituduh oleh Raden Arjuna. Wah, Nalagaring dituduh Raden Arjuna. Lalu macam mana nang tarjadi Nalagaring? Nalagaring dituduh maapa Nalagaring? Lalu aku dituduh maambil karis lawan baliau tuh. Maambil karis? Jadi lalu ai aku dituduh sabarataan, manuduh barataan. Ujarnya kada lain lagi pada Nalagaring nang maambil. Padahal aku cak kada tatahu karis urang aku. Napang rupanya lah, samantang aku miskin ni bilang dituduh manudih urang tarus ha, mulai kasihan aku. Iya Nalagaring. Lalu macam mana kejadiannya Nalagaring? Jadi imbah itu tu aku dipukuli oleh Raden Arjuna. Raden Arya Patmagara pang nang mamukuli banar. Sabarataan mamukuli aku. Nah, lalu setelah dipukuli tu aku asa kada badaya lagi, lucut aku sudah. Lalu ujar handak dibunuh oleh Raden Arjuna pulang aku. Untung Bagong Ka Agung malariakan. Jar Ka Agung ni kada kawa dibunuh di sini ni, bari supan jar. Aku haja jar Ka Agung bunuhnya di padang hutanan jar. Lalu jadi handak dibunuh aku di situ tu. Lalu pas sudah dibawa ka hutanan, sigar aku, jauh kulawan kada betah jua aku. Jadi pas sudah itu bajalan ai lagi aku, jalan-jalan kadang-kadang ka mana sampai kada tahu tujuan aku bajalan. Kita sampai di sini pas tadapat lawan beliau ni, lawan bapak ni nah. Nah, lawan bapak ni, abah ni nah. Iya Nalagaring. Jadi macam itu kisahnya Nalagaring. Nalagaring, sakarang aku handak batanya lawan ikam Nalagaring. Apakah Nalagaring ada kainginankah untuk mambalas sifat urang Nagara Pandawa Nalagaring? Kalau umpama tuh ikam handak mambalas Nalagaring, jangan ragu-ragu bapadah ikam, aku mambalasakan Nalagaring. Bila ikam sakit, sakit jua aku Nalagaring. Kalau ikam handak mambalas, mari kita berangkat ke Nagara Pandawa Nalagaring. Kita hukum seluruh orang-orang Pandawa Nalagaring. Kurang ajar lihat orang-orang Nagara Pandawa. Orang-orang terhormat pang Nagara Pandawa nih. Orang-orang pemimpin segala macam. Apalagi Arjuna, aku tahu Arjuna. Raden Santiaki Arya Patmagara, aku tahu jua kayapa orangnya. Tapi kenapa maka sampai macam ini lawan Nalagaring? Kalau Nalagaring ini ibaratakan ya orangnya keadaan sudah macam ini. Tapi kenapa dihukum? Kada batimbang rasa lihat Nalagaring. Sakarang kalau ikam handak mambalas Nalagaring, di sini am katantuannya Nalagaring. Balas Nalagaring. Ada gin. Beliau lah. Kalau masalah parkala babalasan-balasan baik kada usah. Agian apa jua untung mambalas kadada untungnya jua. Lebih baik kita mangalah sudah. Kita mangalah aja sudah, ada apa jua. Jadi kada usah gin mambalas tu, kada usah. Lagian jua apa untungnya aku mambalas kadada jua. Karena aku banyak jua bakas tamakan nasi, taminum banyu sagala macam lah di wadah beliau tu han. Jadi kada usah gin babalasan. Ayo aku ikhlasakan apa nang sudah terjadi. Mudahan-mudahan ini ada haja hikmahnya kaina han. Aku sabar haja pang jua. Han, yakinlah di balik ujian tu pasti ada, di balik cobaan tu pasti ada nang terbaiknya kaina han. Cuma kita haja kada manyadarinya. Lawan jua lah, Nang Maha Kuasa tu kada mungkin mauji kita, mauji hambanya di luar kamampuan hambanya. Pasti kita mampu mahadapi. Jadi kita kada usah nang bababalasan, kada usah nang badandam-dandaman tu, kada usah jua dah. Dihilangakan haja nang ngaran dandam-dandam itu. Ya kena hilang haja saurang kada apa-apa. Nang panting kita basabar. Bila sudah tu ya sudah, nang tarjadi ya sudah tarjadi. Kadada niat ulun handak mambalas, kadada. Ulun tadapat urang nang bubuhan kaya sampiyan nang baik-baik ni, alhamdulillah sudah han. Jadi ulun kadada niat handak mambalas pun kadada han. Nalagaring, jadi Nalagaring kadada niat handak mambalaskan Nalagaring. Ikam disakiti urang, dihukumakan urang, dipukuli urang sagala macam Nalagaring. Ikam dihina Nalagaring. Kanapa ikam kada mambalas Nalagaring? Kada apapanya, ulun ikhlas hati itu sudah, biar haja. Itu mungkin sudah nasib ulun, ulun manjalani. Tapi ulun yakin di balik itu semua pasti ada hikmahnya. Wah, Nalagaring, Nalagaring. Kada kusangka lihat Nalagaring macam ini urangnya lihat. Kalau Nalagaring ya maaf haja pak, aku bukan menghina tidak lawan Nalagaring. Nalagaring rupa jahat. Ka mana tuha pulang. Boleh dikatakan bungul boleh jadi jua. Tapi putih hati Nalagaring yat mahilasakan nih aku nang kada sakira lihat mendengar. Umai Nalagaring. Dasar bauntung pang ikam Nalagaring. Aku Nalagaring hanya bisa mendoakan lawan ikam. Mudah-mudahan Nalagaring kena suatu saat mandapatakan itu apa nang dikehendaki Nalagaring. Dah. Jadi Nalagaring benar-benar kada membalas lah Nalagaring. Kada membalas, ulun benar kada membalas. Wah, Nalagaring sekarang kalau macam itu apa nang kehendak ikam Nalagaring? Ada pang kahandak rancanaku nih ada nah. Apa Nalagaring? Kaya apa kita nih, kita nih kan asa mun bajajalanan lawan nih Tuhan asa handak pang ulun nih hati mangambara nah. Kalau umpama di sini haja kan kita sudah tahu haja sudah keadaan. Coba ulun nih handak mangambara kaluar rencana nih handak madam kah jar urang ulun bacari gawian kah. Kalau pina abah ka Tanjung situ kan tahu aja kita bajalanan ka mana kah. Nalagaring. Jadi ikam handak mangambara kah Nalagaring? Rancana tuh. Tapi lawan sampian jua pang baduaan. Mun ulun kada sanggup saurangan busi ada apa-apaan. Ya Nalagaring aku siap mendampingi Nalagaring. Jadi sekarang Nalagaring ka mana tujuan Nalagaring? Kadada, kadada tujuan. Amanang ada nang dituju-tuju. Kalau Nalagaring benar-benar handak mangambara sekarang, ayo Nalagaring, ikam pamitan lawan kanjang rama kita, Rangga Buana Selimbang Atma Nalagaring. Ayo ai, kita bapadah lah. Ah, kanjang rama, kanjang rama. Tuh, ala iya tuh ai. Ala apa ikam tuh? Sakarang kami handak berangkat kanjang rama. Ah, berangkat ka mana ti ikam? Kami handak mangambara, mambawa Nalagaring bajalan-jalan lihat kasian Nalagaring kalau di sini hajanya bagana. Ah, aku tuh ai katuju kalau macam itu. Itu jua tuh nang kuharapakan. Makanya tuh aku mamanggil ikam. Aku handak minta manyuruh ikam mambawa Nalagaring ka mana kah bajalan-jalan lihat supaya tahibur hilang sakit hati Nalagaring. Ya kanjang rama, kalau macam itu apa aja sampian kanjang rama. Oh tuh tahun malam ini pina banyamuk sedikit tuh ai nah. Alah iya kanjang rama kada apa-apa itu. Nya nang ngaran musim hujan tuh wajar haja kanjang rama ya banyamuk sedikit han. Ah, dasar bujur tuh ai. Ya kanjang rama. Jadi tuh ai ikam berangkat haja lawan Nalagaring lah. Ikam tuh ai berangkat haja anak ai. Tama pasanku nak ai lah. Apabila ikam bajalan ka banua urang, jaga diri baik-baik tuh ai. Jangan baambil ni urang ikam, jangan maanu ampun urang tuh ai. Alah kanjang rama kalau macam itu apa-apa aja sampian kanjang rama. Kira-kira nyamuk handak umpat manuntun jua ka sakun ini tuh ai. Ah, hibak nyamuk lihat. Ah, kanjang rama macam-macam lihat. Nalagaring. Pon. Ayo Nalagaring, ikam pamitan lawan kanjang rama Nalagaring. Ayo ai ulun bapadah ulun nah. Beliau. Tuh, ala iya Nalagaring. Ulun banyak-banyak minta maaf lah lawan sampian kalau pina ada tasalah kata, tasalah pamandiran Tuhan. Nah, ngaran lidah tidak bertulang ujar urang Tuhan. Jadi ulun kamungkinan hari ini handak barangkat maninggalakan paratapan dahulu han. Bukannya maninggalakan, cuma ulun handak marantau han, artinya mangambara tuh. Kalau ham kana ai nasib ulun baik kena han jua han lawan kakang nih, ulun handak mangambara lawan Adimas nih. Adimas. Alah iya, Nalagaring jadi ikam handak berangkat Nalagaring. Ulun nih handak berangkat. Cuma tai lah, dangar ikam papadahku sabalum ikam berangkat ka banua urang tai ai. Lalu? Ikam Nalagaring ai kalau sudah sampai di banua urang lah, jaga Nalagaring ai diri baik-baik. Ikam harus bisa marandahi diri lawan urang Nalagaring ai. Nang ngaran di kampung urang lain lagi kada kawa disamakan di kampung urang, kampung saurang. Nang ngaran manusia banyak karakternya lain-lain, ikam harus bisa membawa diri Nalagaring. Jangan kahandak ikam haja nang disurung. Lain bujur lah. Alah Nalagaring. Lawan Nalagaring ai lah. Ikam parlu Nalagaring ai bila sudah kabanaran jujur Nalagaring ai. Karena jujur itu parlu Nalagaring ai. Itu Nalagaring ikam jangan sampai mahianati lawan urang anak ai. Kaina Nalagaring ikam dipercaya urang. Tapi apabila ikam mahianati urang, ikam kada dipercaya urang lagi Nalagaring. Bujur lah ya. Lalu? Alah Nalagaring ai lah. Lawan ikam sabuting kupadahakan lawan ikam. Ikam jangan baambil harta urang. Ulun beliau kada pacang maambil harta urang di belakang mana-mana Tuhan. Paling ulun bajajablaian banar hinganya. Alah Nalagaring macam-macam. Bila umpama ikam bagawi Nalagaring bujur-bujur anak ai. Lah, lalu? Nah, Nalagaring jadi ikam handak berangkat anak. Aku kada kawa manyangui Nalagaring. Kada apa-apa, kada usah disungui. Ulun minjam wasi sabilah tu haja nah. Wasi nang sampian bawa tuh. Ai sampana tu barang sabuting aku mambawa nah. Alah, Nalagaring, ikam kada usah mambawa wasi ka banua urang Nalagaring. Kaina di situ ikam dirajia urang Nalagaring ai. Dirajia polisi anak ai. Tatangkap ikam 5 bulan, 6 bulan, aku kada kawa manabusi Nalagaring, lawan apa aku manabusi ikam. Bujur jua lah ai. Jadi Nalagaring pabila handak barangkat Nalagaring? Kira-kira wahini pang aku ni barangkat nah. Kada balalawasan lagi tuh. Apa balalawasan nah. Jadi langsung haja kira-kira barangkat aku lawan Adimas ni nah. Alah iya Nalagaring. Tu labih capat labih bagus Nalagaring ai. Ayo Nalagaring ikam barangkat Nalagaring. Ai beliau lah, ulun maninggalakan nah. Han, doakan beliau ulun mudahan sukses jua han kaya urang han. Alah Nalagaring, aku hanya bisa mambantu doa lawan ikam Nalagaring ai. Ya ayo hai bapa ai. Kanjang Rama, Kanjang Rama. Oh, anakku, taya jua ikam tuh ai. Inggih, Kanjang Rama, ulun lumbang lamit jua di hadapan sampian. Ulun pamit jua, Kanjang Rama. Alah, mari tuh ai ikam barangkat jua. Bawa Nalagaring, hibur hatinya taya. Tapi ingat Nalagaring lah, jangan dibawa nang macam-macam Nalagaring. Nya Nalagaring ni ngalih haja urang han, bila tamulainya iya sudah. Apabila tamulai ka warung bibinian, beuh, Nalagaring ka situ tarus saban malam bajuuk tuh ai. Jangan dihuluakan Nalagaring nang macam-macam lah, jaga Nalagaring. Kasian inya lihat, inya urang baik-baik tuh ai, inya urang baik, urang putih hati Nalagaring ni han. Aku ikam maras tuh ai lawan Nalagaring han. Aku handak mambantu lawan Nalagaring, cuma apa daya aku mambantu kada kawa. Aku hanya bisa mambantu lawan doa tuh ai han. Mudahan ikam sukses lah tuh ai kaina han, Nalagaring tuh ai jua han, ikam jua. Inggih Kanjang Rama, kalau macam itu aku berangkat Kanjang Rama. Alah iya tuh ai, mari ikam berangkat. Cuma sebelum berangkat aku ada membari Nalagaring baju nah. Nalagaring, pon. Ini Nalagaring ada baju aku bari lawan ikam. Nah ini baju pakaianku lagi bahari Nalagaring ai. Amun anakku kada paidah pamakaian ini. Cuma ikam nang parlu Nalagaring ai. Tapi lah baju ini dipakai lah. Wayah ikam kaparluan haja, jangan dipakai nang macam-macam tuh ai. Leh, lalu? Alah ini baju simpan Nalagaring, ikam berangkat Nalagaring. Ai lah, lalu kami berangkat ai lah. Alah iya Nalagaring. Jadi manurut dalam ceritanya, lalu rupanya Nalagaring bersama itu dangsanak angkatnya nang bangaran Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya berangkat maninggalakan paratapan Bujung Layung Patingaruban. Jadi rupanya setelah bapamitan lawan kuitan nang bangaran Pandita Rangga Buana Salimbang Atma, lalu rupanya Nalagaring pamit di hadapan kuitannya. Nalagaring mancium tangan kuitannya han, kuitan angkatnya. Pandita jua mamaluk lawan Nalagaring nang kaya kada anak angkat, sama lawan anak bujur ini pandita maanggap jua han. Nalagaring kaytu jua lawan kuitan angkatnya. Ujar Nalagaring, ini kuitanku bujur liwat, kada kuanggap kuitan angkat, ujar Nalagaring. Lalu di situ Nalagaring berangkat, ujar kita jua. Lalu rupanya di sini Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya berangkat jua maninggalakan ini paratapan. Setelah pamitan dengan kuitannya itu nang bangaran Pandita Rangga Buana Salimbang Atma. Lalu Nalagaring bersama itu dangsanak angkatnya berangkat, bajalan kada berhenti ujar kita. Lalu rupanya nah ini baistirahat sementara waktu. Ini Nalagaring bersama dasar angkatnya di sisi tapal batas. Ini peratapan Bujung Hayung Pating Ruban. Lalu babicara jar kita di situ. Nalagaring, Nalagaring, pon iya Nalagaring. Sakarang kita istirahat sapandang. Kira-kira ada nang handak kubicarakan Nalagaring. Lah, jadi kita baistirahat lah. Alah iya Nalagaring. Lalu? Nalagaring, sakarang macam ini. Kita sudah berangkat. Lihat, hampir sudah maliwati peratapan Bujung Layung Pating Ruban. Kita di perbatasan sudah Nalagaring. Dan kita pun kadada tujuan, lihat. Lalu maksud beliau ni apa nah? Kenapa jadi kita beristirahat loh? Nalagaring, macam ini aja sudah. Ikam kan ada tadi diberi pakaian oleh Kanjeng Rama. Diberi baju ujar kita oleh kawitan. Sakarang pakai Nalagaring. Aku mohon Nalagaring pakai itu baju. Ikam jangan dalam keadaan macam ini berangkat, lihat. Damini kita pakai Nalagaring. Kita buktiakan di kampung urang, lihat. Jadi lalu dipakai lah. Iya, Nalagaring, kita pakai. Pakai ikam Nalagaring baju itu oleh ikam. Ujar Kanjeng Ramaku tadi baju dipakai haja, lihat. Ayo bah, jadi dipakai lah. Alah iya, pakai Nalagaring. Sakarang jua gam pakai. Jadi manurut dalam ceritanya. Lalu panya Nalagaring itu disuruh oleh dangsanak angkatnya Bangbang Rindun Sukma Brahma Wilajaya mamakai itu pakaian nang diberi kawitan angkatnya Pandita Raga Bunda Sri Mang Atma. Lalu dipakai oleh Nalagaring ujar kita. Waduh, langkar jua aku sakalinya bila bapakaian nang kaini lah. Asa omai lah. Nang kira-kira aku nang kaini payu haja kira-kira ka warung jablay lah. Nalagaring, ikam langkar lihat Nalagaring, ikam kawa kaya seorang satria Nalagaring. Cuma sayang lihat. Sayang pang nah, suaraku ni kada berubah. Nah, jadi urang mungkin kalau pama bajalanan tadapat lawan urang lupa langkar. Cuma suara kaya ini, oh, ujar urang ni Nalagaring bahari saku nih ujar. Nah, lalu dimapa cara maubahnya ini? Nalagaring, umai Nalagaring. Sakarang Nalagaring, aku ada ingat dahulu kala palajaran-palajaranku waktu dahulu lawan kuitanku Nalagaring, lawan Kanjeng Rama kita Nalagaring. Apabila handak marubah suara ujar beliau, kawa ada bacaan Nalagaring. Lalu? Nah, Nalagaring sakarang coba-coba ikam. Ikam Nalagaring sakarang maminta lawan Maha Kuasa supaya berubah suara ikam. Sakarang isap jari manisku Nalagaring. Ayo ai lah. Nah, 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 layu lah, paramisi lah beliau lah. Yah Nalagaring. Akai Nalagaring, kanapa maka Nalagaring diigut jariku lihat? Untung ikam kada bagigi Nalagaring, jaku tadi diisap haja jari manisku, kanapa maka ikam igut? Ah, Nalagaring, Nalagaring. Diisap leh, anu kada ingat. Alah iya Nalagaring, sakarang isap jari manisku Nalagaring. Untung Nalagaring kada bagigi lihat, jangannya bagigi habis pacah jariku dapat Nalagaring. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya, lalu rupanya Nalagaring itu setelah maisap jari manis itu dangsanak angkatnya nang bangaran Bangbang Rindun Sukma Brahma Wilajaya, lalu berubah yaitu suara Nalagaring. Adi Mas, Adi Mas, Kang Mas Nalagaring, Kang Mas Nalagaring. Yai Adi Mas. Wah, berubah jua pang suara Nalagaring. Ah, lihat, kada kaya suara Nalagaring nang tadi lagi. Nang tadi masa gelianan aku mandangar. Pangorbanannya ada pang handak merubah suara Nalagaring nih. Jadi giku pacah dapatnya sabilah. Iya, Adi Mas. Apa-apa jadi kam, Adi Mas. Sakarang macam ini, Kang Mas Nalagaring. Sampian kuharap jangan lagi dipanggil Nalagaring. Lalu aku dipanggil siapa, Adi Mas? Jadi ini sampian lah kubari nama Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajangga. Aku kan Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya, ikam nang sampian nang bangaran Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajangga. Jadi kan kita kambar bersaudara lihat. Wah, syukur bagia kalau macam itu, apa-apa jar ikam, Adi Mas. Aku sanang mandangar pun kakang. Sakarang aku kada boleh lagi dipanggil Nalagaring. Apabila memanggil aku Nalagaring, Kada kujamin keselamatan. Akulah nang bangaran Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wijaya. Lalu sekarang maksud Adimas macam mana? Kang Nalagaring, sekarang sampian aja sudah nang babicara. Apa kahandak sampian? Utarakan di sini kahandak sampian, handak kayapa kah sampian di sini, terserah lagi. Ngaran kita sudah baubah, lihat. Sampian kada dikanal urang lagi, tidak di sini. Di mana kah urang kada kanal lagi lawan Nalagaring. Nalagaring kada lagi damintu habis ai. Ya, Adimas, sekarang bujur keadaan macam itu. Nalagaring sudah kadada lagi, nang ada hanyalah Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya, Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajangga. Itu dangsanaknya Bangbang Rinduan Sukma Brahma Wilajaya, kita kambar basaudara, Adimas. Nah, sekarang ada pang ini nang kahandakku nang ini. Hatiku nang bakahandak, sekarang ada nang kukahandaki, Adimas. Sekarang aku handak ngumpul bini-bini di sini. Sekarang ini lihat, di tapal batas itu kan ada hutan. Di situ ada hutan Bandawasa, hutan Mulatani Sabak Samunan. Nah, di situ kita bikin jadi kampung. Kita bikin jadi peratapan. Kita bikin jadi banua di situ. Lalu kita kumpul masyarakat sabanyak-banyaknya di situ. Tapi masyarakat yang kita kumpul ini bukan sembarang masyarakat, tidak. Itu khusus bibinian haja kita kumpul. Nang bujang ka nang balu kita ambil ka situ barataan. Asal jangan nang balakian haja nang diambil. Habis disariki urang kita kaina. Lalu tujuan Kakang Brahma Wilajangga mangumpul itu bini-bini apa? Tapi maaf dulu sementara, Adimas, aku bukan, kita tujuan mengumpul bibinian nih, kita bukan niat buruk tidak, kita bukan niat jahat tidak. Di sini bibini nang ada barataan kita lindungi, lihat. Daripada inya kaluyuran-kaluyuran di jalan ke sana kemari, lebih baik kita melindungi, kita amanakan sementara habis ai. Kaina apabila waktunya kita kembaliakan pulang ke asalnya, Adimas. Yah, kalau macam itu kahandak sampian, syukur bagi ulun, sanang jua, Kakang. Yah, bujur itu, Adimas. Sakarang kalau macam itu ikam culik itu bini-bini. Jadi sakarang sampian bini-bini nang mana garang nang handak sampian ambil dahulu? Nah, samantara dahulu nang handak kuambil bini-bini urang Kayangan, di anak Pramesti Guru di Walam itu harus kita ambil jua. Nang kadua pulang nang bangaran itu Dewi Lasam Sari Mustika Jaladri kita ambil jua. Urang Kayangan Witan anak ulih Prabu Dewa Sukmanusa. Lawan pulang nang kadua, nang katiga bilanya kawa kita ambil jua bibinian urang Nagara Pandawa. Sabadra lawan Sarikandi tu kita culik haja sudah. Ha, itu bini Arjuna. Tapi itu padahal kan balakian, Kang Mas. Masalah balakian itu kalau untuk Sabadra Sarikandi kita ambil haja dulu samandang. Lalu sekarang bibinian nang kita ambil itu di Nagara Runjung Layangan kita ambil jua. Di Nagara Camara Lingga kita ambil jua. Pokoknya ambil barataan. Di Nagara Kurawa anak Bagawan Durna, Dewi Lasmanawati tu culik jua ikam. Iya, Kang Mas, kalau macam itu apa ujar sampian? Cuma sabalum ikam berangkat menculik itu bini-bini, lebih baik kita istirahat dahulu. Tukang kamera kapanasannya nih, mana banyamuk jua liwar sudah. Jadi kita istirahat dahulu nah. Kaina mudahan malam Kamis kena kita sambung pulang barataan han. Nah, jadi ulun banyak-banyak mohon maaf apabila tersalah kata, tersalah pamandiran lawan bubuhan panonton barataan nih han. Jadi kira-kira kami bamandak haja dahulu batahan. Kaina mudahan malam besok Kamis, malam kaina, minggu kaina kami sambung pulang han. Kalau macam itu, wassalam dahulu Adimas. Yai, yai. Iya.